Nos ta bek den Puntra un Experto di Curaçao Medical Center y awe nos ta hunto cu nos dokter di mucha cu ta Dòkter Najla Duque y nos ta bay papia riba un tema hopi delicado cu ta hogamento. Nos ta mira den e temporada aki cu nos ta mira ta ya tempo di vakantie un aumento den e casonan aki? Desafortunadamente sí, Shermaine. Awor ku nos ta kuminsá ku e temporada di bakansi akinan na Curaçao, nos tin e problema i no so ku muchanan, ku mayornan tambe. Paso desafortunadamente nos tin e tendensia ta un tiki temerario i kuando nos ta un tiki temerario i nos no sta konshente di e peligro, di e danger ku nos tin ku e awa, nos por tin hopi problema ku ku e hogamiento. Pasobra kisas nos a nos a lanta nos pero turistanan tambe nos seka nos aki nos a lanta rond di awa ke men bo no ta para ketu na dje eigenlik ku un sekonde un minuut por nifiká algu desastroso ke men kiko nos tin ku hasi kiko bo ta rekomendá? E mas importante ta e prevenshon. Cuando nos tin e hogamiento, nos tin cu maneha e complicacion. Si nos tin prevencion, nos por tin cuido di e muchanan, nos por tin cuido di mayornan cu riesgo, pero ta hopi importante e prevencion. Nos tin cu tin ogo na agua. Cuando nos ta na landa cu muchanan, cuando nos ta na landa cu adulto mayornan, hopi grandi, nos tin cu wak kico ta pasa cu e mucha. No nos por ta wak e telefon Paso nos por ta pierde hopi minuto cu ta sensible y cu cu so un minuto cu nos no sta wak y nos tin sumersion, asfixia, na agua, nos por tin hopi complicacion despues. Cuanto minuut e ta tuma eigenlijk? Den cuanto minuut of seconde bo por considera cu un mucha a hoga? Pa duna e e pa nos realisa con lié eigenlijk esaki por sosode, he? E primero cu ta pasa cuando e mucha ta na agua ta e panico, e luchamento. E panico y luchamento desafortunadamente ta hopi complicacion paso e muchanan ta so y despues di esey e ta cuminsa cu e aspiracion di agua, pero e aspiracion di agua ta bin despues di calmamento y apnea, osea e ta para di hala rosea y despues ta comenzá un agresivo proceso di doló, aspiracion di agua, despues ta bin sacamento y cuando e agua ta bin na pulmon e proceso cu ta comenzá cu ta hopi severo ta cu nos no tin oxigeno na celebro y e proceso mas importante ta cu nos por ta perde hopi momento importante de oxigenacion na celebro y aunke nos por ta sobrevivi, nos tin sobrevivencia si nos tin un minuto, dos minutos, tres minutos sin oxigeno na celebro, nos por tin hopi complicacion grandi cu por ta representa pa e futuro di e muchanan, pa e futuro di machonan e coma e incluso na morto. Por la nos papia un rato asina di e muchanan cu ta resulta akinan na hospital. Sin bay den detaye riba casonan specifico, con e casonan, con e muchanan ta yega seca dokter? Den ki situacion y ki proceso bosnan ta sigui pa haci tur cos cu bosan por pa trece e yu aki bek? Danki pa pondra esey, Shermaine. Paso nos tin diferentes tipos di di hoga. Nos tin e muchanan cu ta ahoga y na momento di un minuto, dos minutos cu no tin hopi aspiracion nos a sakele y e muchanan ta aparentemente bon, so ta yora, ta cuminsa hala rosea, tur hendenan ta trankil y a bisa no, e ta bon. Pero nos tin cu sa cu so un minuto cu nos no tin oxigeno na celebro nos por tin complicacion, no so na celebro, tambe na pulmon. Paso nos tin agua na pulmon y e pulmon no ta haci pa tin agua, ta pa tin. Para men dokter bisando mi ke men si Un mucha ta mustra ku el a hoga basta kefi awa anto ta mustra ok, no ta nifiká ku e ta ok, bo tin ku bai chèk. Eksaktamente. Nos tin por lo ménos seis or, seis ora pa wak kiko ta pasa ku e baby. Paso e problem no ta so ku e muchanan a gorta afó di awa, e problem ta despues. Paso despues ku nos no tin e oksígeno, e kurpa ta rekuperá. I kuando e kurpa ta rekuperá. Nos por tin daño tambe. Entonces nos tin ku wak kiko ta pasa, especialmente na pulmon, primera 6 or despues di casi ahogamiento, nos tin ku wak kiko ta pasa ku e mucha. Osea, e por ta bon, pero si bo a wak ku e baby ta 1 minuto, 2 minuto, 3 minuto, ku bo tin ku hasi algo pa rekuperashon, nos mester ta wak e baby, e mucha, nos tin ku wak aki na hospital pa wak kiko ta pasa ku e i monitorisá pa wak ku tur kos ta bon. Anto, e muchanan ku nos ta bisa ku bo ta sobrebibí, kos ta bai ok. Kiko ta e kos komun ku bo ta nota? Ta e reanimashon na tempu, ta saka despues di tantu sekonde, minuut, ki bo ta mira ku ta tuma lugá entre momento ku e yu a hoga ku el a yega hospital, ku ta kontribuí na yuda e yu rekuperá? E importante ta kuando nos a wak ku e mucha ta na awa, nos tin ku sak'é lihé. Esei ta mas importante. I nos tin ku trata ku sak'é horizontal, flat, pa protehé. Paso, desafortunadamente, e mucha ku ta mayó di 5 aña, por tin e trauma tambe. Paso nos por tin kaida aksidental na awa, pero por ta pa otro kos tambe. Entonces nos tin ku sak'é horizontal, nos tin ku kon ta hala rosea, si ta hala rosea o no ta hala rosea, si nos por nos tin ku yud'é pa dun'é respirashon. I despues nos tin ku kit'é e ropa muhá, paso e hipotermia, si e temperatura ta bai abou, tambe ta komplikashon. I nos tin ku pidi ayuda. Si nos no sa kiko nos tin ku hasi, nos por tin mas komplikashon tambe. Esei ta importante ku awor, ku nos ta na temporada di vakashon, tur hendenan tin ku ta konsiente, ku nos tin ku sa, al menos e promé step ku nos tin ku hasi, pa kuando e baby o e mucha o e mayornan por ta e hende bieu ku tabata landa i a tin e kalambre na kram na awa i a kuminsá ku aspirashon di awa i ahogamiento tambe. Entonces nos tin ku nos ta sak'é, nos ta wak kon ta respirando, nos ta wak e koló, nos a pidi ayuda i kuando e ambulans ta bin, aunke e pashènt por ta konsiente, nos tin ku bin na hospital. Si e pashènt no ta konsiente i desafortunadamente nos a tin kaso akinan di turista desafortunadamente ku a bin despues di resusitashon i a fayesé. E komplikashon ta hopi grandi. Nos a tin desafortunadamente kaso hopi tristu di hende grandi, di muchanan chikitu ku a fayesé pa ahogamiento. So, paso nos a wak e baby pa 2 pa 3 minuut. Esei ta importante. E telefòn no por ta serka si nos ta bai ta landa, si nos ta bai na pool. Esei ta mas importante. Anto, un proseso hopi kruel, no? Pa bo sinti ku e awa ta den ta kima, e yu ta sinti ku su paden ta kima. Por deskribí esei un ratu asina pa nos? Nos a tin muchanan grandi ku por ta papia kiko a sinti. E promé momento ta e desesperashon, e pániko, e luchamentu. Despues e ta sinti kansá, ku ta un momento ekstraño di kalmamentu ku e a para di hala rosea. Despues a sigui e proseso di aspirashon di awa, di sakamentu, e awa ta bin na pulmon i kuando e pulmon ta hopi yena di awa, esei momento por ta bin e koma i e morto. I e doló ta grandi, si ta na pool e sinti kemamentu, hopi doló, desesperashon. I esei ta e mas grandi trauma ku por ta despues ku a rekuperá, paso e mester soporte emoshonal. No so emoshonal, no so e víktima, sino tambe e famia. P'esei ta hopi, hopi teribel. P'esei e mas importante, Charmaine, ta e prevenshon. E komplikashon por ta teribel. Pero mas importante, prevenshon. I na momento ku nan yega hospital, nan ta den hospital, e opservashon ta 6 ora, pero esnan ku kisas tin komplikashon, kon largu nan sa keda den hospital i kiko ta tuma lugá, kiko ta e protokòl ku boso ta sigui ora Kuando nos tin pashènt ku a tin severo ahogamiento, e muchanan por ta na intensive care, por mester oksígeno, si ta estable, pero por tin ventilashon mekániko. Por mester e ayudansa di e mashin pa por ta hala rosea. I despues nos tin ku ta kon ta e evolushon. Paso nos mester ku e pulmon ta rekuperá, ku e selebro ta rekuperá. Nos tin ku dun'é e soporte na famia dependiendo di e komplikashon ku e pashente tin. Pero ta tristu, tra frustrante kuando nos a bin e mushanan paso nos no a wak pa son minuts y por ta e grande calamiteit pa nos y pa e famia. E ta hopi duro y e proceso tambe cu e proceso medico, segun mi ta comprende, tin hopi cos cu bo por haci bo activo, pero hopi cos bo san tin cu warda pa wak e recuperacion, he? Exactamente. Ok. Pues eri bo san ta pone riba oxigeno y ta warda pa wak kon ta rekuperá i kiko a afektá di e mucha. I nos tin ku wak kiko a pasa ku e komplikashon. Paso e e ophetivo awor ta e prevenshon, pero kuando nos tin e muchanan akinan nos tin ku wak kon ta e oxigeno, e oxigenashon, kon ta e pulmon, kon ta e sirkulashon. Nos tin ku wak ke e problem no ta so e pulmon, no ta so e serebro, sino e temperatura ta bai abao i esei ta daña tambe e organan di e mucha, e organan di mayornan. Entonces nos tin cu wak tur un proces, complex proces, paso si nos tin un paciente nos tin cu wak cu e ta hala rosea bon, cu e circulacion ta bon, cu ta recuperando e temperatura i cu no tin otra lesion mas importante. Pues ora bo por tin e mihó scenario cu E yu a bin, el a rekuperá, tur kos ta oké, el a bai kas, pero nos tin otro senarionan tambe. Tin biaha bo tin ekstremo ku e yu por fayesé, pero otro senario in between ku e yu a wòrdu afektá. E pashèntnan ku bosnan a eksperensiá ku a rekuperá pero a wòrdu afektá, kiko bosan ta mira e efektonan aki na e muchanan un aña, dos aña despues? Si e problem tabata so ku e oksigenashon i pulmon, e por tin problema i fasilidat para infekshon na pulmon despues. I si e a tin e proseso largu ku a rekuperá pa tin oksígeno di nobo na selebro, por tin sekuelas neurológicas tambe di complicacion y daño neurológico tambe. Y tur esaki nos ke evita, pues di mes bo san bin hospital, nos coleganan, nos specialistanan, nos enfermeronan ta haci lo maximo pa cada un pashent, pero nos no ke pa bosnan yega akinan. Pues manera Dòkter Duque a bisa, preveni, ora bo bay laman, bo ta banda e awa, tene bo wowonan riba e mucha na cada seconde. Pone bo telefòn un kantu. No tin nada mas importante ku bo yu huntu ku bo na e momentunan ei. Anto si akaso algu sosodé, algu interesante ku dòkter Duque a bisa, ora bo sak'el e yu ten'é horizontal. So mi ta kere e promé inklinashon ta tene bo yu asina aki, pero dòkter Duque a bisa ten'el horizontal. Right? Por eso esei ta kosnan pa yuda prevení i dòkter Duque danki pa yuda nos ku e informashon aki i konsientisá nos komunidat ku no solamente awor aki den vakansi pero Henter aña largu, ora bo ta banda e awa, tene bo wowo riba e muchanan. Masha danki Shermaine y ultimo importante si e baby si e mayornan no sabe nadar, you don't know to swim, please life jacket always. Y life jacket, no lubida. Pues danki pa sigui nos riba Puntra un Experto di Curaçao Medical Center. Sigui nos pagina di Facebook Pa mas informashon di diferente departamento di Curaçao Medical Center.